Hai, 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 hai. Oke, hari ini gue bakal mereaction anime Oshinoko season kedua ya guys ya. Season pertama itu kalau nggak salah ya, yang setahu gue, seingat gue itu terakhir kali eh Aqua, Aqua tawarin main teater bareng siapa sih? Namanya gue rada lupa ya karakternya ya. Gue tahu mukanya tapi kadang gue lupa namanya karena kalau eh udah lama nggak melanjutkan tuh kadang gue suka lupa nama karakternya gitu. Nah, Aqua ini sempet ditawarin main teater dan nggak tahu dia setuju atau enggak. Yang pasti kayaknya season 2 ini secara posternya bakal ngarah ke fokusnya ke Aqua buat acara teaternya itu guys. Jadi kita bakal mulai season kedua Oshinoko episode 1. Let's go. Woo. Oke, gelap ya. Iya, fix ini teater. Wow. Teaternya tentang legenda gitu kah? Oke, oke, oke. Blade. Oh. Surugi. Oke, ini kayak beneran nonton teater ya. Keren banget sih. Monme. Oh, itu Aqua. Toki. Oh. Saya Hime. Wah, ini karakternya asing semua ya. Keren sih. Ini kayak gue lagi bener-bener nonton teater tau guys. Teater 3D. Enggak, 4D. Oke, opening. Oke, ternyata season 2 ini lebih ke fokusnya ke teater sih kayaknya ya. Wow.
Oke, openingnya enak banget. Oh iya, di season 2 ini bakal nyeritain si Ruby yang after debut nggak sih? Kan season pertama tuh mereka debut ya guys ya. Loh? Tiba-tiba ada Ai. Ini episode 1 kan kok udah gini aja ya. Akane, oh iya, ini dia Akane. Oh ya, jadi itu Akane. Oke. Arima, Kana. Oh ya, Kana ini. Melt. Nama Melt. Sakuya. Wah, ada karakter baru ya, guys. Sorry kalau ada suara kayak gini ya. Itu sebangku. Tuh, gue like bangku. Oh, after debutnya ini 4 bulan guys, timelinenya. Oh, ngunggah video. Oke. Lancar lah ya adanya debutnya. Kenapa adegan itu diingat lagi sih? Yalah. Jadi musuh. Oke. Kenapa aku fokusnya ke si Kana ya? Dia naksirnya tuh sebenarnya sama siapa sih? Gue bingung tau. Kebaca ya? Meanwhile dia nggak begitu tertarik gitu. Ya, tentang misinya guys, dia pengen cari tahu bapak kandungnya. Di karakter ini semua karakter yang kalau mode serius, mode apa lagi tuh ya, mode
kayak mau melakukan acting atau nyanyi itu mereka matanya tiba-tiba bersinar gitu loh ya. Aqua kalau misalnya lagi mode serius dia bakalan kayak kayak ada dendam pribadi gitu, dia bakal modenya tuh matanya jadi hitam gitu guys, bintangnya bintang hitam. Dan si Akane ini dia kalau wah gue akuin sih dia apa ya, actingnya tuh bagus banget, dia analisisnya tuh bagus banget. Gue juga suka karakternya gitu, dia mendalami sebuah karakter tuh bener-bener ngeriset, mencari tahu, bener-bener sampai ke akar-akarnya gitu. Sampai pada akhirnya dia kayak juga mode, kalau udah mode acting udah kayak cut gitu, matanya juga bersinar kayak ai. Nah tapi gue bingung nih sama isi hatinya si Aqua, dia tuh sebenarnya care sama Kana atau Akane gitu. Nah kan. Himekawa. Apa tuh? Wow. Wah, orangnya tadi keren loh. Gue paham deh. Sebentar guys. Kayaknya tuh percikan-percikan apa sih namanya? Ketika mereka acting terus kayak ada visual lu pas nonton itu kayak kecipratan chat gitu. Itu tuh kayak bagian klimaksnya orang tuh jadi kayak wow. Itu kayak gimana jelasinnya ya? Itu kan acting tapi kayak seakan-akan pakai tamparan gitu. Itu kerennya tuh kayak gitu. Menurut gue ya. Jadi divisualisasiinnya kayak gitu. Nah kan kayak ada chat-chatnya gitu kan. Wow. Kana bagus banget acting lo. Sumpah keren banget, gue suka. 私も聞きたいことが山ほどあるわ。メルタも来なさい。俺も共演シーンが多いんだから当然でしょ。かなちゃん Kana keren banget. 少し前はサポート優先であんなに前に出る演技する子じゃなかった。あんな身勝手な私を見ろって演技ができる子じゃなかったのに。自信 Tuh analisisnya lihat tuh. こうやって何か掴んだ。 Dia juga keren karakternya, gue suka gimana ya.
でよ。2.5 なんて受けたのも外部からのキャストを引き受けたのも何かしらの刺激が必要だと思ったからだ。どいつもこいつも負けず嫌いだからよ。あんなの見せられて何も思わねえわけがない。あれとどう戦うか必死になって考えちまうもんなんだよ、役者なら。My god. Kada sama Akane tuh bagus banget. Mereka tuh skillnya bagus banget. Yang satu pintar analisis, yang satu pintar ekspresiin wajahnya. Kayak bener-bener ngelepas karakter dia gitu. 昼頃集合の夜解散で 6,7 時間。忙しい人も多いのであまり全員集まれません。特に主演級は他の仕事で稽古に参加できないことも多々あり、稽古場代役、スタンドインを雇うことも少なくありません。Stuntman。でも演劇人は演劇が好きなので夜だけでも参加しようという人も多いです。有馬、ちょっといいか。何？ここなんて読むんだ？さきもり。なるほど。Lucu banget. Bentar, ini apa ini? Dia nanya apa ini? 有馬、ちょっといいか。何？なんて読むんだ？サキモリ。なるほど。これ坊人だと思ってた。有馬賢いな。これくらい普通でしょ。演劇の人ってなんで漢字読めない人多いの？もう少し本とか読んだらどう？本とかちまちましてるのは苦手だ。俺は映像しか。Oh my god, karakternya lucu banget ini orang. 3日目ともなると稽古場でグループが出来上がっています。主演グループ、ララライグループにちょい役グループ、それと私の彼氏。孤立してるな。あまり人と馴染むの得意じゃないのかな。Antisosial. Ansos. ちょっと親近感。かなちゃんのこと見てるの？ああって一応私。有馬は周囲のレベルに合わせて演技をする癖がある。それは過去自己顕示欲の強い演技で仕事を失った有馬がこの業界で生き残るための戦略なのかもしれない。今までパッとしない役者に囲まれてパッとしない演技をしていた。だが今回そばにいるのはララライの看板役者姫川大輝。そのレベルに合わせてくるなら茜、有馬に勝ちたいんだろう。このままじゃ負けるぞ。大差でな。Wow. 怒るなら怒れよ。感情表現子供か。人の心配してる場合、アクア君だってこのままじゃ。俺は最初から勝とうなんて思ってない。才能あるやつに勝てるなんて思ってないよ。新宿の連中全員皆殺しに。Wow, suaranya beda. 黒川、そこの演技はもう少し強めでいい。周りのテンションに合わせて。わかりました。強め。Acting lebih agresif. こうかな。新宿の連中を全員皆殺しにしてやりなさい。オーケー、その感じでいこう。次、バテンで新宿、有馬から。今のでいいんだ。渋谷ってどっちだっけ？行ったことないのか？そんなわけないだろ。何度も言ってる。バカにするな。怪しいぞ。こいつ時々なまるしな。Apa nih Akane? 今回の舞台、私は立ち上がり。 Oh, dia yang kesusahan sekarang guys, si Akane ini. この脚本にある。私の演じるさや姫は原作でもあまり出番が多くない。最初は陶器のヒロインとして登場してたものの、敵役だった剣とのカップリング人気が上昇。陶器の相方としての出番を食われる結果となる。いわゆる負けヒロインというやつだ。
原作最新話では許嫁設定もほとんど死に設定になってる不遇のキャラクター。男の人は剣みたいな表情豊かで生き生きした子が好きなんだよね。そうだね。原作でもそっちに舵切ってる感じあうーるよね。ん。おとなしくしてるとこういう子に全部持ってかれる。さや姫の出番が少ないということはキャラ分析の素材が少ないという。 Oh, karena karakternya jarang muncul, jadi analisis Akane ke karakter dia itu tuh juga sedikit. 作り上げなきゃいけない。 Oke. ただ私のキャラ解釈と脚本の解釈はだいぶ食い違ってるようだった。 Oh. というか原作とだいぶ違う。めちゃくちゃ記号的なキャラにされてる。本来姫は内気で人を殺めることに葛藤を抱いている優しい子なのに、舞台の尺を省略するためにだいぶ戦い Berubah jadi orang に yang なっている。 ceria dan apa ekspresif gitu, padahal di manganya dia pemalu karakternya guys. 違うメディアに落とし込むために Diubah pas di versi teater ya. 脚本家にあまりにも便利に使われてる。不憫だよさや姫。原作でも不遇なのに舞台でもこんな扱いだなんて。 Oh, dia kasihan sama karakternya. 私は好きだよ。でもしょうがないよね。原作の先生がこれで OK 出したんだもん。これでやるしかないんだ。 Gladi hari kelima. やっほー、来ましたよっと。Oh, ini penulisnya. 別件の脚本、スケジュールがガタガタでね。朝までに修正よこせとか言われて大変だったよ。眠いね。脚本のゴアさん来てるな。今日は原作者も来るらしいから挨拶がてらかな。 Wait. ねえ、 Wait. この脚本のゴアさん来てるな。今日は原作者も来るらしいおから挨拶がてらかな。ねえ、この脚本ってどう思う？ちょっと原作とは違うでしょ。ああ。でも割と原作に準拠した脚本だと思う Oh, ぞ。 masih menghormati. 俺が前に出たドラマの脚本に比べたら90倍はマシ。京アマはひどかったもんね。気になるところがあるなら直接聞いたらどうだ。ダメだよ。演技の指導は演出家から受けるもの。 Cuman bedain karakter, sifat karakternya doang ya 役者 sih. も混乱するでしょ。他の役者と演技のダメ出しし合うのも金田一さんは良しとしてないくらいだし。 スマッシュヘブンの公演はこれそう。まだ席用意できると思うけど。すみません。黒川が脚本について質問があるみたいなのですが演出の金田一さんの意見も踏まえてお伺いできたら。ちょっとハクハク。二人同時に聞けば筋は通るだろ。それはそうだけど。何言ってみろ黒川。さや姫のキャラクターなのですが、なんていうか脚本からだとキャラが少し理解できなくて、この意図というか。ああ、原作よりだいぶ好戦的な感じだしね。そうなんです。原作だともっと葛藤が。まあね、そこは僕もかなり悩んだ。ただその葛藤を演劇というメディアに変換した時、できないことはないんだけど、やや尺を取りすぎてしまう。漫画では大駒の表情一つで語れた心情を、その葛藤を演劇というメディアに変換した時、 Sebenarnya bisa aja tapi memakan banyak durasi. Oh, cara ngomong. 漫画では大駒の表情一つで語れた心情を板の上から遠い席のお客に伝えるためには、 Oh, それなりに長い演技が必要になる。 jadi bisa dibilang karakter yang tadinya malu terus dijadiin proaktif di teaternya itu kayak mempercepat durasi dia ngomong dialognya guys. Kan tadi dia bilang ayo bersemangat dalam perang misalnya kayak gitu. Aslinya di manganya dia cuman kayak bilang diam, baru kayak ngomong gitu. Oh iya, paham gue. さまざまな思惑が錯綜する群像劇を2時間程度の尺に入れ込むとなると、シンプルに整理する必要がある。じゃないと全てのシーンが散漫になるし、お客に伝わりづらい作品になってしまう。全て原作通りにするなら脚本家という職業はいらない。盛り上げるところをしっかり定めて要素を取捨選択していく。
僕も原作のファンだからさ、あんまり手を入れたくないんだけどね。そういう汚れ役も僕の仕事のうちだと思ってるからさ。と言っても演じるのは黒川さんだから、引っかかってる部分があるなら今からでも直すよ。甘やかすな。俺も原作は最初の何巻かは読んだが、さや姫の心情を入れればノイズになる。いっそ活発なキャラにしたことで対立構造がシンプルになり、見せたい部分を分かりやすく見せることができている。作家としてこの判断は間違っていない。だから採用した。この舞台においてお前の役割は心情の深さを見せることじゃない。人物たちの対立を分かりやすく見せる舞台装置としての説得力なんじゃないか。だそうだけど納得できたか。Ya mau gimana lagi? わかりやすくか。はーい、お疲れ。スペシャルゲストがお越しです。あ、こんにちは。東京ブレイド作者の Oh ini dia mangakanya. 付き添いの吉祥寺と申します。吉祥寺先生、お久しぶりです。有馬さん、今日はの打ち上げ以来ですね。アクアさんもまたお会いできて嬉しいです。光栄です。先生、お久っす。あ Mukanya langsung beda. あ、分かっちゃいるけどやや塩対応だな。そりゃお前今日まではめちゃくちゃしてたしな。原作者からしたら親の敵みたいなもんだろ。まあな。先生、はじめまして。イケメンと美女は目を合わせただけでテンパる。 Dia pemalu banget ya, mangakanya pemalu banget. ゆっくり見学なさってください。ありがとうございます。なさってください。ありがとうございます。どうですか、先生。みんな演技上手。いい舞台にできると思う。そりゃララライは一流の役者しかいませんから。みんなきっとたくさん練習してくれてるんですよね。先生、舞台の時は練習じゃなくて稽古って言った方がいいですよ。そうなんですか。すみません、私何も知らなくて。すごいな、私にはできない。だからこそあれですよね、私が言わなきゃですよね。脚本って今からでも直してもらえますか？もちろんですが、どのあたりを。 Naskahnya mau diubah. 今からでも直してもらえますか？もちろんですが、どのあたりを。どのあたりっていうか、全部。 Semuanya mau diubah. Naskahnya mau diubah. Hari kelima gak sih? Oke. Seru guys, ternyata guys. Seru. Oh my god, itu seru banget. Nontonnya tuh bener-bener harus teliti gitu, karena di setiap omongannya tuh mereka menjelaskan kayak ini tuh harus kayak gini, ini tuh harus kayak gini, dan cara penyampaiannya tuh agak sedikit detail gitu. Udah gitu openingnya enak banget lagi. Opening yang season pertama aja tuh udah trending banget gitu kan. Pas season keduanya bagus banget, openingnya enak. Oke guys, sampai sini dulu
episode yang pertama dari Oshinoko season kedua. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Dan bagi sama makhluk yang ada di dunia ini. Oke, gue bakal lanjut di next episodenya. Bye-bye. Cheers.